วันนี้นะครับพระคัมภีร์พูดถึงผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ Today, the Bible talks about false prophets. แล้วนี่เป็นเรื่องซึ่งนักเทศน์มากมายไม่อยากจะสอน And this is one of the topics that many preachers do not want to talk about. เพราะมันพูดถึงนักเทศน์โดยตรง Because it's talking about preachers. พูดถึงคนที่สอนพูดถึงผู้นำทั้งหลาย So talk about those who teach and those who lead. เมื่อผมเรียนวิชาหนังสือพิมพ์นะครับเราเรียนคำหนึ่งเขาบอกว่าแมลงวันไม่ตอมแมลงวัน When I was a journalist, journal students are saying that a fly does not attract flies. ไม่ตอมแมลงวันหมายความว่าถ้าแมลงวันตายเนี่ยแมลงวันด้วยกันจะไม่ไปกินศพนั้น What it means is that when a fly dies, the other flies do not go and gather around that fly. ทำไมครับคือต้องการบอกนะครับเราไม่ทำลายกันเอง So it's like saying that they do not harm each other. แต่ที่นี่นะครับพระบิดาสอนเราว่าความจริงของพระเจ้าเราต้องรู้เราต้องเรียนเราต้องสอน But here the Bible is teaching us that the truth is that we need to learn and study and know. และพระเยซูต้องการเตือนสิทธิ์ของพระองค์สาวกของพระองค์นะครับในอนาคตจะมีคนสอนผิดคนสอนเท็จอยู่ท่ามกลางของท่าน And Jesus wants to teach his disciples that in the future there will be others who are going to teach things that are not right, that are wrong. มีพ่อแม่หลายคนคุยกับผมนะครับว่าเขาห่วงลูก And many parents talk to me and they say they're worried about their children. โดยเฉพาะลูกที่กำลังจะไป college. Especially children who are on the way to college. เขาบอกว่าเด็กออกจากบ้านเป็นครั้งแรกแล้วจะต้องไปช่วยตัวเอง They say that the children have to go out of their home for the first time and they have to help themselves. แล้วพ่อแม่ไม่สามารถไปคุ้มครองดูแลหรือไปปกป้องลูกได้ And the parents could not really be there to guide them, watch over them, or protect them. พ่อแม่เลยถามผมจะทำยังไง And parents ask me, what should I do? What can I do? ถ้าผมพูดตรงกับพ่อแม่เหล่านี้ผมบอกว่าจะช้าไปละ18 ปี If I'm going to talk straight to these parents, I would have told them that you are late 18 years already. หมายว่ายังไงครับช้าไป18 ปี What does that mean? Already late 18 years? ถ้าจะห่วงตั้งแต่เกิดนะครับ If you're going to worry or have concern for them, you should have worry and concern since they were born. แล้วจะทำอะไรทำตั้งแต่เกิดนะ And what you want to do, you should do from the start after they're born. หลังจาก18แล้วมันจบแล้วครับเราทำอะไรไม่ได้แล้ว After waiting for 18 years, it's already at the end. It's a little bit late. 18แล้วเราทำได้คืออธิษฐานเผื่อเขาเท่านั้นเอง So after 18 years, what you can do is just pray for them. ผมพบคริสเตียนเรานะครับในการเผชิญปัญหานี้2แบบ I encounter Christians facing this issue in 2 different ways. วิธีที่1นะครับเขาแยกตัวเองจากอันตรายทุกอย่างคือแยกไปเลยถ้าใครสงสัยอะไรไม่ครบไล่ออกจากโบสถ์คือป้องกันปัญหาตั้งแต่เริ่มต้น So the first method is to put themselves away from all the problem and issue, just separate themselves completely and protecting them from all the others. วิธีนี้ได้ผลในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ได้ผลจริงๆตลอดไป Now this method could be useful for maybe a short time or temporarily. ผมไปในหลายประเทศนะครับพบหมู่บ้านคริสเตียนซึ่งมิชชันนารีสร้างตั้งแต่สมัยโบราณเยอะแยะทั่วไปหมด I've been to many places where many villages have churches that were built from ancient time. ไม่ใช่นะเขาเรียกว่าหมู่บ้านคริสเตียน Oh, sorry, they're actually Christian villages. ซึ่งมิชชันนารีสร้างไว้เพื่อจะป้องกันคริสเตียนจากโลกภายนอก Oh, they're actually Christian villages that missionary built to protect the people from the outside world. เขากลัวหมาป่าจากข้างนอกเขากลัวอันตรายจากคนข้างนอกนะครับที่จะมาทำลายผู้เชื่อ
They're afraid of wolves and wild animals from outside that's going to come and harm the Christians here. แต่ผมพบว่าหมู่บ้านคริสเตียนเหล่านี้ถูกทำลายจากข้างในนะไม่ใช่ข้างนอก But the problem is that these Christian community or villages were actually destroyed from within, not from outside. มันเลยมาอยู่ข้างในนะครับมันไม่ได้มาจากข้างนอก So the cancer is actually coming from within, not coming from the outside world. ฉะนั้นนี่ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ผลตลอดเวลาใช่ไหมครับ So this may not be the best method, and you may not be productive all the time. ในมัทธิวบทที่7ข้อที่15พระเยซูบอกอย่างไรครับให้ระวังผู้เผยพระวจนะที่นุ่งห่มดุจแกะแต่ภายในร้ายเหมือนสุนัขป่า In Matthew chapter 7 verse 15, Jesus told the disciple, "Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravaging wolves." เราดูที่นี่พระเยซูเปรียบลูกแกะกับหมาป่า So right here Jesus is comparing a lamb, a sheep, and the wolf. เราคิดว่าหมาป่าจะมาเลี้ยงแกะ Do you think that a wolf would come to tend or take care of the sheep? หมาป่ามาหาแกะเพื่ออะไร Why do wolves come to look for the sheep? มาเพื่อจะกินแกะ They came so they can eat the sheep. เมื่อลูกผมเป็นเด็กเล็กผมอ่านนิทานให้ฟังทุกคืนก่อนนอนนะครับแล้วก็มีบิ๊กแบดบุ๊กเป็นเรื่องหนึ่งที่ลูกชอบมาก When my children were still little, I used to read books to them every night, and one of the favorite is the Big Bad Wolf. เราจำได้ไหมครับ Do you remember that story? ที่หมาป่ามันก็ไปเป่าบ้านพังบ้านหมูหลายตัวใช่ไหมบ้านพังหมด And the Big Bad Wolf went to from house to house and used the power to blow the houses and they collapsed. แล้วในเรื่องนี้ก็บอกมีหมูพี่น้อง3ตัวใช่ไหมตัวนึงมันสร้างบ้านแบบง่ายๆกิ่งไม้ใบไม้เพราะมันขี้เกียจมันเอาจะมีเวลาไปเที่ยวไปกินนะครับหมาป่าเป่าฟุบบ้านพังเลย So remember the 3 little pigs that decided to build a house, and one of them built like with straw and leaves that just easy, simple, because it is lazy, I guess. หมูตัวที่2ขยันขึ้นหน่อยนะครับสร้างด้วยไม้สร้างด้วยอะไรบ้างแต่ว่าหมาป่ามันก็เป่าพังเหมือนกัน And the second pig, a little bit more hardworking, I guess, but built a house with wood. ไอ้หมู2พี่น้องก็วิ่งไปบ้านพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่นี่สร้างบ้านด้วยอิฐทั้งหลังนะครับ So the two little pigs at the end ran to the big brother pig, I guess, whose house is built with bricks and mortar. หมาป่ามันก็บอกว่าฉันจะเป่าให้มันพังอีกหลังหนึ่งกิน3ตัวเลย And the Big Bad Wolf say, "I'm going to blow this one down too, and I'm going to eat all 3 pigs." มันก็เป่าใหญ่นะแต่หมดเรี่ยวหมดแรงบ้านอิฐหลังนี้ไม่สะเทือนนะครับ And he kept on blowing and blowing and blowing, and nothing happened. เราเรียนอะไรจากเรื่องนี้ What did we learn from this story? ถ้าเราจะลงทุนสร้างพื้นฐานความเชื่อเรามั่นคงนะครับไม่มีใครทำลายเราได้ If you want to invest in a good and strong foundation, nobody can destroy us. ฉะนั้นนั่นเป็นบทเรียนสำคัญนะครับถ้าเราจะช่วยลูกหลานเราให้มั่นคงสอนความจริงแต่เล็กนะครับให้เขามีพื้นฐานเข้าใจความจริงเห็นชีวิตตั้งแต่เล็กแล้วเขาจะทนได้ทุกอย่าง So important that if we want to protect our children, we need to teach them from the very, very beginning, the foundation, set the foundation พ strong. ระเยซูบอกหมาป่ามาจริงครับ Jesus told them that the wolf will come for sure. มันอยู่ที่เราจะพร้อมเผชิญหมาป่าหรือเปล่า It's only up to us whether or not we will be ready to face the wolves. ผมพบคริสเตียนหลายคนนะครับกลัวมากขนาดที่ว่าเอาลูกไปเข้าโรงเรียนคริสเตียนนะครับไม่ยอมไปเรียน public school ไม่ยอมไปคบเพื่อนซึ่งไม่ใช่คริสเตียนเพราะกลัวว่าจะชักนำลูกให้หลงทางพระเจ้า I met many Christians who were so afraid that they only want their kids to go to Christian school, protecting them and keeping them away from the outside world, fearing that the outside world will influence them in the wrong way. บางคนทำขนาดที่แม่ออกจากงานนะครับมาสอนเองอยู่ที่บ้านเลย And many even get to the point where the mother would get off work and then come and teach the kids at home. ผมไม่ได้หมายความว่าวิธีนี้ไม่ดีหรือไม่ได้ผล
I don't mean that these ways are not productive, ถ้าเราใช้ถูกต้อง but if we use correctly. แต่บ่อยครั้งนะครับพ่อแม่ซึ่งเอาไปเข้าโรงเรียนคริสเตียนหรือพ่อแม่ที่สอนที่บ้านคิดแต่วันนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วรับประกันไม่มีปัญหา The problem is that many of these parents think that if they either teach at home or bring their kids to the Christian school, there will be no problem. ซึ่งมันก็จริงแค่ครึ่งเดียวนะ Which is maybe partly true. ลูกเราถูกปิดบังจากความจริงในโลกเขาไม่รู้ว่าโลกข้างนอกเป็นยังไง Our children would be hidden from the truth of the outside world, and they do not know what the outside world is like. ลูกเรา18ออกจากบ้านไปขออะไรไปที่ไหนบึ้มโลกแห่งความจริง So when they're 18 and they have to go out to the real world in college, what happened? They have to face. เขาไม่มองเลยเขาไม่เคยเห็นโลกแห่งความจริงเขาไม่เคยรู้ว่าจะต้องจัดการยังไงเผชิญปัญหาอย่างไร And they would not be ready because they don't know what the real world is like. They never faced it before. เราพบว่าเด็กเหล่านี้หลายคนนะทิ้งหมดทิ้งพระเจ้าทิ้งทุกอย่างไปหลายปี And I found that many of these children ended up leaving churches and leave the whole thing. ฉะนั้นพระเยซูบอกว่าหมาป่าจะมาเราซึ่งเป็นแกะครับเราจะป้องกันตัวเองอย่างไร So Jesus is saying the wolves will come, but we who are the sheep, what are we going to do to protect ourselves? ในข้อที่16 17 18จะสอนเรานะครับพระเยซูบอกว่าต้นไม้มันจะออกผลดีผลร้ายมันอยู่ที่ต้นของมันอยู่ที่พันธุ์ของมัน So from verses 16 to 18 it tells us that a tree that will produce certain kind of fruit is depending on what kind of tree it is. ความจริงผมมีประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้ผลไม้เยอะมาก The truth is that I have a lot of experience in planting and gardening. ผมใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้สารพัดมา30 กว่าปี I spent more than 30 years of learning about horticulture. ความจริงพอๆกับการเรียนพระคัมภีร์นะ It's almost the same as studying the Bible itself. ทำไมครับพระคัมภีร์ใช้ตัวอย่างต้นไม้ธรรมชาติเยอะเหลือเกิน Why is it? Because the Bible uses the example of plants and growth in, with plants and trees and stuff a lot. หลายคนอาจารย์ฉันไปกินผลไม้ชนิดหนึ่งดีมากฉันเก็บเม็ดเอาไว้จะไปปลูกแล้วเราจะลองกินในต้นนี้ Some people say, "Oh, Pastor, I ate some kind of fruit and it's very good. I kept the seeds so that I can plant it and then I can eat it later." แต่ก็บอกเขาว่าถ้ารู้ไหมมาแล้วแต่นี่เป็นพันธุ์ผลไม้ชนิดไหนแต่โอกาสที่เธอจะได้ลูกดีเหมือนต้นแม่ที่เธอเอามาเนี่ย 10% And I tell them, it depends on a lot of different things, like the kind of the trait of the fruit and stuff like that. And with this fruit, you might get a chance of getting the producing fruit that is as good as the mother fruit, I guess, about 10% only. สาเหตุเพราะอะไรครับเราเรียกว่าโอเพนคือเมล็ดเกสรต้นนี้นะครับซึ่งเป็นตัวเมียเนี่ยมันรับเกสรตัวผู้จากทั้งโลกนะไม่รู้ใครร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหมครับและไอ้ลูกที่ออกมาเนี่ยมันจะดีไม่ดีเราไม่รู้ Okay. เราทราบใช่ไหมเมล็ดผลไม้มันจะเป็นเมล็ดได้มันต้องมีตัวผู้ตัวเมียผสมกัน So you know that for fruits, in order to become a plant and produce fruit, they have male and female pods. Okay, I don't know what they call it. I guess the pollens and stuff, right? Okay, they have to be well mixed together. โอกาสที่จะดีกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นี่น้อยมาก So the chances that all this mixing together for the new plant to be as good as the mother plant is very, very little. เราดูง่ายๆนะครับถ้าเรามีลูกหลายคนเราดูซิลูกเรา10 คนเหมือนกันไหม We can look at it this way for us. If we have a lot of children, for 10 children, do they all look the same? ขนาดพ่อแม่เดียวกัน Now the same parents. เราไม่ได้บอกว่าแม่มีชู้หรือไงลูก10 คน10 พ่อ It's not like there was some kind of unfaithfulness or anything because 10 kids and they all look very different. ฉะนั้นโอกาสที่จะเหมือนกันหรือว่าดีเหมือนกันน้อยมาก So the chances that all of them are going to be like as good is very, very little. หลังจากนั้นเมล็ดนี้จะใช้เวลา10 ปีนะกว่าจะออกลูก
And wasn't that this seed would take about 10 years in order for it to grow and produce fruit. บางชนิดเร็วหน่อยนะครับอาจจะ5 ปี Now, certain type may be faster, maybe 5 years. ถ้าเราลงทุนปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งรอ5 ปีแล้วผลออกมาไม่ดีเรารู้สึก Now, if we invest in something and then 5 years later we found out the fruit is not good, what happened? โอกาสเหมือนกับเราซื้อลอตโต้ใช่ไหม The chances like we're buying lottery, right? โอกาสจะถูกแจ็คพอตยากกว่าถูกฟ้าผ่า2 ครั้ง So the chances of getting a jackpot is less than getting hit by lightning twice. ฝนตกหนักแล้วไปยืนกลางแจ้งแล้วก็ชูไม้ชูมือถือเหล็กแท่งหนึ่งนะถ้าถูกฟ้าผ่า2 ครั้งโอเคไปซื้อลอตโต้ So when there's a rain or storm or something like that, you go stand right in the middle of the rain, carrying maybe piece of wood or metal or something, and just wave all over. If you get hit twice, you can go ahead and buy lottery. โอกาสจะถูกแจ็คพอตครั้งหนึ่ง That's the chance of getting a jackpot. ฉะนั้นอะไรครับถ้าเราไม่รู้แน่นอนเราทำยังไงครับที่จะป้องกันตัวเอง So what is it that if we don't know for sure, how are we going? What are we going to do? How are we going to do it in order to protect ourselves? สิ่งแรกที่เราเรียนจากพระคำพระเจ้าคือเราต้องรู้นะครับว่าเราอยู่ในโลกสิ่งแวดล้อมเราเป็นอย่างไร So the first thing that we need to know here is to recognize the kind of environment that we're in. ศึกษาพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงเราเข้าใจพระคัมภีร์จริงนะใครสอนเรารู้ว่าสอนถูกสอน We have to seriously study the Word of God so that we know if other people are teaching something that is biblical or not. เราทราบไหมครับเวลาผมให้ต้นไม้เรารับประกันนะต้นไม้ดี Do you know that when I give a plant to somebody, I guarantee that this plant is good? เพราะอะไรครับ Why is that? เพราะผมเป็นคนทำต้นไม้ต้นนี้ Because I'm the one who make ห who ลาย make คนบอก this อาจารย์ plant. ทำต้นไม้ยังไง Some people say, Pastor, how do you make a plant? ผมปลูกจากเม็ดเริ่มต้นนะครับเสร็จแล้วผมเอาต้นดีที่สุดที่รู้ว่าดี 100% แล้วมาต่อบนยอด So I planted a plant from the seed, and then I used the branch of the best tree that I know of to come and craft it together. หมายความว่าเอา2 ต้นมารวมกันนะ That means bring 2 different plants and mix them together. รากผมรู้ว่ามันมีรากแก้วแข็งแรงหาอาหารเก่งยอดผมรู้ว่าต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ดีที่สุดเพราะว่าพิสูจน์แล้วมันมีลูกหลายปีนะเอามาผสมกัน So for a plant with a strong root, I know that this plant has a very strong root, and I took the branch from the tree that produced the best fruit that I know of and put them together. ทำไมผมกล้ายืนยันได้ว่ามันจะเป็นต้นไม้ดี How could I guarantee that this is going to be a good plant? 1ผมมีประสบการณ์และ2ผมเป็นคนทำด้วยตัวเองนะครับว่ารู้แน่นอนเช้า One is that I have a lot of experience in doing this, and second, I know for sure because I'm the one who's actually doing it myself. ฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนสำคัญนะพระเยซูบอกว่าเราจะรู้ใครเป็นหมาป่าใครเป็นแกะก็คือประสบการณ์ของเรา So this is very important here. Jesus said, if you're going to know who is going to be the real the sheep or the real sheep or the wolves, it's going to come from our experience. ถ้าเราทั้งชีวิตไม่เคยเห็นหมาป่าเราจะรู้ได้หมาป่าเป็นยังไง If all of our lives we have never seen a wolf before, how do we know? How are we going to recognize the wolf when we see หลาย it? คนอาจารย์หมาป่ามันปลอมตัวเป็นแกะ But a lot of people say, "Oh, Pastor, the wolf." This guy, thank you. The wolf disguise itself as a sheep. แต่ถ้าเรามีประสบการณ์เราก็รู้ใช่ไหมมันจะปลอมตัวยังไงมันก็จะเป็นหมาป่า But if we have the experience, no matter how it disguises itself, we will be able to recognize it, เรา right? ผมอ่านอีกเรื่องหนึ่ง Red Riding Hood ให้ลูกฟังใช่ไหม There's ว่า one สารี story. บุตรไปเยี่ยมแกรนมาแล้วก็หมาป่ามันกินแกรนมาแล้วก็ปลอมเป็นแกรนมา There's one story about the little Red Riding Hood, right? Where the little Red Riding Hood went to the grandmother, but the wolf ate the grandmother and disguised itself as the grandmother. ทำไม Red Riding Hood ถามว่าทำไมวันนี้แกรนมาหูยาว Right?
Red Riding Hood asked this quote-unquote grandma, "Why today your ears are so big and long? ทำไมวันนี้จมูกเขายาว Why is it that today your nose is long?" สารพัดจะถามอย่างเพราะว่ามันไม่ปกติแรนมาธรรมดาหน้าตารูปร่างไม่ใช่แบบนี้ So a lot of questions were being posed because normally this is not how grandma actually looks. แต่เรื่องนี้ก็คือถ้าไม่ใช่คนตัดไม้มาช่วยถูกกินทั้งตระกูลใช่ไหม So this one, this story is that if the cooperative did not come by, and save them, the whole family would be พี่ซื้อเขามาสอนเราไหมครับเราศึกษาเราดูลักษณะคนที่สอนเราคนที่นำเราถ้ามันมีอะไรผิดปกติเราควรจะเชื่อตัวเองนะครับว่าไม่ปกติครับ So Jesus teaches us here, is somebody coming here to teach us something and it's not consistent, maybe it is not correct, we need to recognize that. เราจะต้องรู้นะครับว่าอะไรถูกอะไรผิด We have to be able to recognize what is right and what is wrong. หลายคนบอกว่าหมาป่ากลับใจ Many people may say, "Oh, Pastor, the wolf converted. The wolf got converted." นิทานอีกเรื่องหนึ่งนั้นบอกมาไม่กี่ปีนี้บอกว่าหมาป่าในเรื่องเป่าบ้านหมูพังในกลับใจ There's a recent story that a different version of the big bad wolf. It says just recently saying that the wolf actually converted or changed. เขาบอกไอ้ตัวที่ร้ายคือหมูไม่ใช่หมาป่า Saying that the evil or bad ones are actually the pigs, not the wolf. อันนี้จุดประสงค์ของการเป็นเรื่องตลกนะครับเพราะเรารู้ว่านี่มันไม่เป็นความจริงใช่ไหมไอ้ตัวที่ร้ายหมาป่าคือหมาป่ามันจะกลับใจยังไงมันก็จะกินหมูนะ So the objective of this story is to it's a joke of like a comedy, right? But we know that a wolf is a wolf. พระเยซูบอกเหมือนกันนะครับหมาป่าคือหมาป่านะครับมันจะไม่เปลี่ยนนิสัยของมัน And Jesus is saying the same thing. A wolf is a wolf. A wolf will not change its behavior. ฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังนะครับ So we must be very careful. เราสอนลูกเราว่าไฟอันตราย We teach our kids that fire is dangerous. แต่เด็กมันจะเรียนยังไงครับมันต้องลองดู But how do children learn? They have to try it, right? แต่ว่าเราเป็นพ่อแม่เราจะต้องระมัดระวังใช่ไหมครับมิฉะนั้นไฟไหม้ลูกเราแน่ But as parents, we have to be very careful because if not, the fire will actually burn our children and harm them. เราไม่ขี่ทั้งกล่องให้เด็กว่าไปลองเล่นดูไฟรับรองมันเผาบ้านทั้งหลังใช่ไหม You don't bring a whole box of matches and say, "Oh, go ahead and check out and see what fire is like." They might burn down the whole house. เจ้าพระเยซูสอนนะครับรู้ความจริงระมัดระวัง So Jesus is teaching him, know the truth, but be cautious. พระพี่ถามเรานะอะไรอันตรายกว่ากันในสองสิ่งในท่ามกลางครูที่สอนผิด I would ask us, what is more dangerous in the midst of the false teaching? พระเยซูพูดตัวอย่างที่หนึ่งนะฟาริสีสอนถูกพระคัมภีร์เจ้าแต่ชีวิตเร็วมาก So just saying, like the Pharisee teach correctly, but their life does not reflect it and live in the wrong way. พระเยซูบอกคนเหล่านี้หน้าไหว้หลังโลก These people, Jesus said, are hypocrites. แต่พระเยซูบอกสิ่งว่าฟังเขาสอนได้ And Jesus said that you can listen to the things that they teach เพราะเขาสอนถูก because they teach correctly. แต่อย่าทำเหมือนที่เขาทำเพราะชีวิตเขาผิด But don't follow their example because they do not live in the right way. แต่ในกลุ่มที่สอนที่อาจารย์เปาโลเตือนคริสตจักรเสมอนะครับคนที่มาสอนผิดแต่ชีวิตน่าเลื่อมใส But the second type is what the Apostle Paul tried to warn us and teach us about is that they teach they have false teaching, but their lives look pretty good. อะไรน่ากลัว Which one is more scary? Is scary? ไอ้คนที่สอนผิดเขาน่ากลัวที่สุด Those that teach falsely are more fearful, more scary. เพราะอะไรครับคนที่สอนถูกยังสอนพระคำของพระเจ้า ซึ่งเราเชื่อได้รับฟังได้
Why is that? Those who teach correctly are still teaching the Word of God. ชีวิตส่วนตัวนั้นคือปัญหาหนึ่ง And how they live their lives, that's one issue that they have to deal with. ส่วนในคนที่สอนผิดแต่หน้าเลื่อมใสอันตรายมากเพราะนำเราไปนรก But those who teach falsely, they're very dangerous because, even though they look good on their on how they live, because they bring us all to hell. แล้วนี่คือหมาป่าที่พระเยซูพูดถึง And this is the kind of wolf that Jesus is talking about. ใส่เสื้อผ้าดูหน้านับถือนะครับหน้าเลื่อมใสแต่คำสอนผิด Their clothing, their attire, the way they appear look very respectable and look good, but they teach falsely. หมาป่าที่กินชีวิตเรา These wolves can eat up our lives. คำสอนเหล่านี้นำเราไปสู่ความพินาศความตาย Their teaching bring us to disaster. หลายคนมาทำยังไงกับคนเหล่านี้ So a lot of people ask, well, what can we do with these people? พระเยซูบอกว่าต้องโหนะครับถึงเวลาพระเจ้าจะตัดต้นไม้เหล่านี้ซึ่งให้ผลเลวแล้วก็ทำลาย Jesus said, do not be afraid because at the end, God will cut out all this false teaching, the branches and burn them. เราไม่ต้องไปห่วงคนเหล่านี้มาก You don't have to worry too much about these people. ขอให้เราห่วงตัวเราเอง Let us be more concerned about ourselves. ระมัดระวังตัวเองนะครับที่จะไม่ถูกหลอก Be cautious and be aware so that we would not be deceived. ผมพูดถึงหลอกในการหลงในความเชื่อของเรา And I mean being deceived in our belief. มีคริสเตียนหลายคนถูกหลอกคือถูกหลอกเงินบ้างถูกหลอกเรื่องเสียเวลาบ้างตามคนผิดผมว่านั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ Many Christians have been tricked to maybe losing some time, losing money, and things like that. But these are not as scary. เพราะว่านี่เสียได้นะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะครับเราช่วยเขาบ้างหรือว่าเขาไม่มีเขาหลอกเราไปบ้างโอเคอันนี้รับได้ These things can be, you can lose them and you can get them back, and it's okay. แต่การที่หลอกเราในความเชื่อและชีวิตเราเดินไปสู่ความพินาศนี่น่ากลัวที่สุด But if we were deceived in our belief and it led us to being perished, that is more scary. ขอเรามองลักษณะนี้นะครับในท่ามกลางผู้เชื่อหรือท่ามกลางพี่น้องเราจะมีคนทุกชนิด So let us consider this way: within our community of brothers and sisters, there will be many different types of people. บางคนจะเอาเปรียบบางคนบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้เรายอมรับได้ There will be somebody who's going to try and take advantage of the other. Now, these we can tolerate. เรื่องกินเรื่องใช้ที่เราแบ่งกันได้ So maybe in terms of things that are being used and food and stuff like that, we can share. อันนี้ไม่ใช่สิ่งโหดร้ายที่ต้องขับไล่ใส่ส่งนะ So these are the things that are not harmful enough where we can need to kick them out or anything. แต่พิสูจน์เตือนเราในเรื่องคนที่เชื่อผิดสอนผิดและนำคนอื่นให้หลงทางนี่เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง But Jesus warned us about those who actually teach us falsely and going to mislead us in our faith, in our belief. These we have to be extremely เพ careful. ราะนี่นำเราไปถึงความพินาศได้ Because these will bring us into damnation. ฉะนั้นแยกตัวเองจากคำสอนที่ผิดนะครับที่เรารู้ว่าผิดเราจะต้องแยกตัวออก So we need to be able to separate truth or false thing from the truth. เราจะไม่ร่วมสามัคคีธรรมหรือร่วมในกลุ่มเหล่านี้นะครับ We will not have in community with these kind of people. อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ Pray for each other because this thing will happen. อะไรที่เรายอมรับได้กับอะไรที่เรายอมรับไม่ได้เราจะต้องตัดสินใจ What can we tolerate or accept and what can we not? We need to make a decision. อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน Pray for each other. รู้ความจริง Know the truth. ศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจ Study the Word of God so that we truly understand. เพราะนั่นจะเป็นวิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด Because that will be the best way to protect ourselves. ขอเราอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ God, Father, we praise you.
ขอช่วยเราที่จะมีสติปัญญาจากพระองค์ Please teach us and help us to have wisdom ที่จะรู้ความจริง that we may know the truth. รู้พระ